cazzo il vito si ci vuole la città è che ottengono anche che questo già non è un albero è stupido nel senso che si rompe subito guardate quanto cazzo è attaccato figaro ah ma anche questo ce l'ha qua ecco lì possiamo lasciarlo lì arrivi su ascoltami ci passi tanto ci passiamo eh boh boh lascia lì che tanto dopo tira giù da solo e arrivi da là e dai cactus porca tratta guarda quanto mai ho preso quell'altra è finita non ce n'è va più mi ha fatto già prendere con la mano eh ma quello lascia non te ne frega niente tanto arrivi da qua ma se oggi non ce la fai più a fare scuola poi ciao io faccio i video e vado in compenso vedo qualche ciclamino che era cent'anni che non ne vedevo più cazzo ciclamino c'è tantissimo giù sotto li hanno rubati tutti cazzo che stupido ce ne ho a casa altre tre porca puttrella ne ho a casa altre tre di batterie no l'ho detto tanto non è che qualcosa ma no ma io sapevo che c'era da pulire ma se la motosega mi stanco ancora di più no no se c'era il vito questo finisci tu fai tutti gli altri piccoli è un attimo se non c'era la scuola se stavamo qua tutto il giorno portavo la motosega va bene ma questo dai in un modo o l'altro ci passiamo su se arriviamo qua perché bisogna vedere se arriviamo se arrivi ti blocchi qua no vabbè se arrivi cazzo quando lo vedi se sei pronto gli dai adesso utilizziamo giù un po' di tutta quella porcheria qua è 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 proprio vonti da fare schifo che miseria no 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 no